Kei te whanga tonu tātou ki te whakautu a te Minita i ngā Take Māori ki te pūrongo a Te Paepae Motuhake, te kāhui i whakatūria e te Minita i tērā tau, hei aromatawai i te whakapaunga o ngā pūtea ki te reo Māori. Waimarie mātou o Te Karere i a Rāhera Shortland, tētahi o ngā māngai o te rōpū rā, i wātea ki te whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki te pūrongo. Kāhore anō kia hoki mai te kōrero a te Minita. Engari e whakapono ana au, ko tērā tētahi o ngā kaupapa ka whaitia e ia. Ko te whakatinana i tērā whakaaro. Ā, nō te mea ko aua kōrero, ehara i te mea me hanga e mātau o te rōpū Paepae Motuhake nei, engari he kōrero i kohikohia mai e mātau, mai ngā tōpito katoa o Aotearoa. Kei te tautoko koe i ngā kōrero katoa o te pūrongo? Āe. Ā, tēnā, he aha tētahi o ngā, o ngā kaupapa e whakaaro ana koe tērā pea ka kore au e tautoko? Kāre au i te, kāre au i te whakapae. Oh, āe, āe. Kei, kei te pātai noa iho ahau, i runga anō i te whakaaro, tērā ētahi kai waho rā, E tika. kāore i te ngākau nui mai ki ētahi o wā koutou kōrero. Āe, āe. Ki taku mōhio, ko ngā, ko, ko ngā tari kāwanatanga pea wērā e āwangawanga ana, nō te mea hei, i roto i tā mātou pūrongo, e kī ana mātou me noho tētahi rōpū, ā, i raro iho i te Minita, ko te rōpū nei, ko Te Mātāwai, ko rātou ka noho ki te whiriwhiri me pēhea te whāngai atu, te tuku atu i ngā pūtea ki ngā rohe. Nā, ka, ka āhua whakaaro pea ētahi o ngā tari kāwanatanga nei, ko rātou korokoro ērā kua tapahia. Engari ehara, he tāpiri ki te rōpū mātāwai nei, kia noho ngātahi, kia tino rangona te tangi mai o te iwi i waho rā. Koina te tino kaupapa i muri o tērā. Ehara i te tapahi i a, i a wai atu, i a wai atu, e kore au e whakahua i wērā, ā, i, i ngā tari e kōrero nei tāua, engari e mōhio ana koe ko wai rātou. Ehara i te tapahi i a rātou. He āwhina kē i te kaupapa o te reo. Waihotia ētahi atu kaupapa, ā, mā rātou e whakahaere. Engari mō te reo, kua roa rawa tātou e tuku ana mā, mā kaupapa kē te, tō tātou reo e whakaora. He ai ki te iwi, whakahokia mai te kaupapa whakaora i te reo ki a mātou, mā mātou anō e whakaora. Ko tētahi o ngā tari, o ngā rōpū rānei kāore i kōrerotia i, i roto i tā koutou pūrongo ko Te Taura Whiri i te Reo. Ā, engari kua kaha te kōrerotia o taua rōpū i muri mai i te putanga o tā koutou pūrongo. Ki tō titiro, kei te, ka whai take tonu, ka whai mana tonu tērā rōpū i raro i tā koutou pūrongo? Ka whai mana ahakoa ko wai. Ehara, koia au i kī ake nei, ehara i te mea i te tapahi i ā rātou tūranga mahi i te aha rānei. Engari, he momo tāpiri āwhinatanga atu ki a rātou, kia āta, kia āta riro mā te iwi nē, e whakatau he aha te painga, ā, ka puta ki tō tātou reo mehemea e tukuna ana ma te iwi tērā e kawe. Ā, ehara i te whakahē ngā mahi a Te Taura Whiri, e mihi ana ki ngā mahi a Te Taura Whiri mai i tōna tīmatatanga tae noa ki tēnei wā. Hāunga, e kite ana i, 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 i tā mātou huri haere, i tā mātou kōrero ki Te Taura Whiri, ā, kua kitea, ā, E āhua memeha haere ana te kaha o Te Taura Whiri ki te kōkiri i wāna take. Nā te kore pūtea, nā te aha rānei, aua, engari i kitea tērā. Koia i kore ai mātou e whakahuahua Te Taura Whiri, a wai atu, a wai atu, kia tū mai hei, hei, hei rōpū ko rātou anake. Ko rātou ka whakakao mai ki ngā mātāwai, ki ngā tohunga o tēnā rohe, o tēnā rohe. Ka tohua tētahi tangata mai tēnā rohe, tēnā rohe, kia noho ki runga i te, te rōpū e kīhia nei ko te Rōpū Mātāwai. Rahira Shortland tētahi o ngā māngai o te paepae motuhake.